Tēnā koe! He hiahia nōu kia whakatere i ngā moana o te ao, tau ai ki ngā whenua hou? Tēnā, haere tahi mai! Heoi, kaua ki tērā poti nui! Pai kē nei tāku mea. Hei! Kei konei ahau! Konei! I raro iho nei! Kia ora! Ake mai! Piki mai, kake mai! He gribble ahau, he momo pāpapa, heoi, ko tōku kāinga kei roto i te wai. I tēnei terenga o tātou, ko au te kāpene. Me tiro ake tātou ki te poti pai a Rimurapa. Ā tēnā, he rite tonu tōna hanga ki tētahi rimu kaumātua nei, engari he rimurapa kē. Pēnei koe i au me he poti hāneanea. Tāmaua! Ko ngā ringa kei te kakau o te rimu! Ananā! Ko te kairapu, ko ia ka kite. Pūrewa ana mātou i te poti rimurapa me ko Māui e whakawhiti ana i te Moana nui a Kiwa. I ngā wā o mua, i a Kupe me ōna hoa e tere ana i ngā moana, i kī katoa tō rātou waka hourua ki ngā kai me te wai māori. Ko te matua kia rahi katoa ngā kai hei whāngai i te hunga, tae rawa ake ki Aotearoa, 4,000 kiromita te tawhiti! Heoi, tō mātou waimaria, ko te rimurapa he kai mā mātou hoki, kaua noa iho ko te poti! Ka tipu te rimurapa ki ngā toka o tātahi, heoi, i ētahi wā, ka pā mai ngā pōkākā nui nei, ā, ka rere atu te rimurapa ki te moana. Ka kore te rimurapa e mate, nā te mīharo o ana rau nui, kirikau te hanga. Kua kī te rimurapa ki ngā pūkoro āngī. Nā tēnei ka pūrewa ki runga. Nā ngā hīhī o Tamanuiterā ka whai ngoi te rimurapa, ka kai i ngā rawa o te moana kia ora tonu ai. Koia nei te take kāore mātou me hari kai atu, ka kai noa iho i tō mātou poti, Umm, te reka hoki! Umm, waimaria hoki, he poti nui tēnei. Tirohia te tokomaha o mātou mā! He maha ngā momo kararehe e huna ana ki roto i te rimurapa, pēnei i ngā whetū moana, ngā kūkama moana, ngā pāpaka, ngā noke hoki. Neke atu i te 90 ngā momo kararehe rerekē e ora ana i te rimurapa kotahi e ai ki ngā kaipūtaiao. Kaua e wareware ki tā Uruwhenua, e wehe ana tō tātou poti i Aotearoa! Te roa hoki o te pūrewa a te rimurapa. Kia mōhio mai koe, he momo tohunga te rimurapa ki ngā mahi pūrewa. Kua tae kē ētahi rimurapa ki tērā taha o te ao! Neke atu i te 20,000 kiromita te tawhiti! Kāre kau he kaiurungi o tēnei poti rimurapa, ko ngā au o te taitonga te ara haere mā tātou. Marama ka hipa i a mātou e tere ana i te moana, roa ake tēnei i te oranga katoa o te gribble pēnei i au! Ka kore au e ora roa nei, ā, kāore au i kite i ngā whenua hou o tōku poti. Heoi, kaua e māharahara, mā āku tamariki, mā āna tamariki, āku mokopuna tuawhā pea hoki. Ka ora pai ai tōku whānau ki te rimurapa, tae noa rawa atu ki te wā mēnā tātou he waimaria, ka uta ki tai. Kia pēnei ai, ka wātea mātou ko tōku whānau te hanga kāinga ki tēnei whenua hou. Ka kite i te rimurapa i ngā moutere katoa o ngā takiwā o te Moana Tonga. He pēnei nā tō mātou tere i ngā moana katoa e whai ana i ngā wai mātao me ngā pari tokatoka. Tae noa atu ki te kōpakatanga ki te tonga! Kua roa te wā ngā tāngata e pōhēhē ana nā te makariri o taua wāhi ka kore mātou e whai oranga ki reira. Me he pātū rahi e ārai ana i te kōpakatanga o te tonga, tē taea te whiti. Nō ngā momo au o te moana e āmio nei i taua paparahi i uaua mā mātou te tau ki uta. Engari, he kaha nō Tāwhiri i konei, Ka kite koe i te pupuhi o tōna hau! Auē! Nā tēnei ka whai ara anō tō mātou poti, rerekē nei ki ngā au o te moana. He rite nei ki te eke ngaru! Whūē! Nō reira, i kohikohi mātauranga ngā kairangahau pūtaiao i huri ki ngā rorohiko hei hanga hoahoa. Miriona ngā poti mariko i tukuna i ngā moutere o te Moana Tonga. Kāore ngā mea kahurangi i tae ki te tonga, heoi, i tae atu ngā mea kōwhai. Iti ake i te tahi i te 100 wāhi pai tā te rimurapa ki ngā tātahi o te tonga, e ai ki ngā kairangahau. Neke atu i te 70 miriona poti rimurapa e tere ana i te Moana Tonga ia rā! Ahakoa te iti o te wāhanga kia tau ai ngā poti rimurapa ki ngā tai o te kōpakatanga o te tonga, nā te maha o ēnei poti i te moana, kāre e kore ka tau kē tētahi. Ki te ea, ka wātea ngā kararehe e ora ana ki te rimurapa te tūtaki atu ki ngā kororā. Kia ora rā! Heoi, ka kore te rimurapa e ora ki reira, Ka motua ngā toka e mau ana ki te rimu e te tio. Brrrr! Makariri rawa mā mātou ngā gribble te hanga whare hou. Heoi, kei te tīni ngā wā. E tere piki ana te mahana o te tonga, he mea rangahau nā ngā kaipūtaiao. Nā te panoni o ngā āhuarangi, ko te manako anamata Ka tau ngā rimurapa ki ngā ākau iti me ōna kararehe katoa whai oranga ki reira. He rongo pai tēnei mō ngā rimu me ōna ahikā, heoi, he mea kino mō ngā uri Māori o reira. Ko te mahi a ngā kaipūtaiao i Otepoti he whai māramatanga ki tēnei. E rangahau ana i te oranga o ngā kararehe o te rimurapa ki te tonga, mēnā ka taea. He āta rangahau i ngā gribbles pēnei i au te mahi. He kohikohi ngā pītau ira o ngā kararehe kia mōhio ai rātou ki te ahunga mai o ēnei uri. Hei anamata, tērā pea kite ai i a mātou ngā gribble e tere ana ki te kōpakatanga o te tonga atu i Aotearoa. Nō reira, mēnā koe ka tae atu ki tātahi, tirohia ngā rimurapa. He rimu ake nei! He toka rimurapa! Kua tau ai tōku waka ki uta, ko te mahi, he kai. Hei konā rā! Hom nom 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 nom.